Seconde vision. Qu'êtes-vous devenu, voluptueux rivage? Collines de Tibur, entre frais, vert bocage, où l'agneau, tombant en liquides cristaux, répandait dans les airs la fraîcheur de ses eaux. Aux arbres dont l'hiver respectait la verdure, cascades dont Mécène adorait le murmure, jardins où les Césars, lassés de leur splendeur, fuyaient et retrouvaient leur fatale grandeur. Ruisseaux, vallons obscurs, grottes, humble retraite, qui prêtiez du silence et de l'ombre aux poètes. Tibulle ou Virgile, amoureux de vos bords, exhalaient leur belle âme en immortels accords, où leur ami voyait avec un doux sourire la sagesse et l'amour se disputer sa lyre, et dans leurs douces mains la livrant tour à tour, d'un bonheur nonchalant jouissait jour à jour. Hélas, j'ai vu moi-même, après 2000 années, par l'homme et par le temps ces rues profanées, n'offrir dans leur tristesse et dans leur nudité qu'un triste monument de leur caducité. L'antiquaire y fouillait sous la ronce et l'épine, la poudre des tombeaux, la pierre des ruines, et foulant sous ses pieds la cendre des héros, de leurs noms oubliés laissaient d'ingrats échos. Des générations rapides, ignorées, avaient passé, sans trace, en ces mêmes contrées, et vers l'éternité précipité leur cours, semblable à leur flot qui déborde toujours. Les hommes n'étaient plus, les dieux eux-mêmes étaient avec le temps tombés du rang suprême. D'autres dieux les avaient chassés de leurs autels. Les villes lézards rampaient sur leurs noms immortels. Du beau temple où Tibur évoquait sa Sibylle, la croix couvrait le dôme et consacrait l'asile. La chasteté veillait au parvis de Vénus, et dans ses bois souillés du nom d'Antinoïus, sur les débris épars de ces mêmes demeures où la lueur d'Arras avait charmé les heures, le solitaire errant chantait à demi-voix l'immortel testament d'un Dieu mort sur la croix, et la cloche du soir, dans le ciel balancé, d'un pieux souvenir éveillant la pensée, teintait de l'Angélus l'harmonieux soupir, comme un adieu plaintif du jour qui va mourir. Mais alors l'agneau, sous ses voûtes profondes, de rocher en rocher jetait encore ses ondes, au pain pyramidal les pâles peupliers s'entrelaçaient encore sur de riants sentiers. De radieux couchant les vapeurs empourprées baignaient de tusculum les cimes azurées, l'océan sans rivage en bornait l'horizon. Mille débris sacrés jonchaient le gazon, et les yeux, enivrés de ces sublimes scènes, retrouvaient quelques pleurs pour les grandeurs humaines. Le voyageur assis sur un cip effacé cherchait à l'horizon la ville du passé, et de cette grande ombre ses yeux transformés voyaient monter encore l'éternelle fumée. Maintenant le sol même avait péri, les yeux ne reconnaissaient plus la nature et les cieux. La terre avait tremblé, dans le sein des vallées, les monts avaient baissé leurs têtes écroulées. Sur ce lieu où le fleuve avait perdu ses eaux, les bois n'étendaient plus leurs ombrageux rameaux. Un silence éternel, effroi de la nature, régnait seul où régnait son éternel murmure. L'océan semblait mort, le ciel vide, et pour l'œil, l'horizon n'était plus que solitude et deuil. De rochers entassés, une ceinture énorme, de monts déracinés débris sombres et difformes, semblait avoir formé d'un invincible mur ce fortuné vallon qui fut un jour Tibur. Formidable rampart, vaste amas de ruines, quand leurs convulsions les monts et les collines avaient confusément l'un sur l'autre entassés, et de rochers hideux sur ses flancs hérissés. De l'arbre n'y plantait ses racines rampantes, nul gazon n'étendait ses tapis sur ses pentes, mais, pareil aux amas par les volcans vomis, un chaos inégal de rocs mal affermis, en rapide degrés s'élevant jusqu'aux nues, ces bords interdits des rebelles les issues. Jamais des mortels et pas audacieux n'auraient osé tenter d'escalader ces lieux. Cependant, Elohim, l'esprit ainsi me nomme, le jeune pèlerin qui s'est montré dans Rome. Elohim, vers ces lieux, poussé par la terreur,
fuyait, le cœur glacé d'épouvante et d'horreur. Il entendait de loin retentir dans l'espace les cris des insensés qui couraient sur sa trace, et, tremblant de tomber dans leurs barbares mains, se frayait sur ces rocs de périlleux chemins. Tel qu'aux flancs escarpés des pics délirimantes, le son lointain du corps suspend la biche errante. Tel au cri des mortels qu'il entend approcher, Elohim s'élançait de rocher en rocher. Et, gravissant les pics, franchissant les abîmes, ses remparts altiers escaladaient les cimes, quand son œil tout à coup découvre un antre obscur, contre les pas de l'homme asile affreux, mais sûr. Il y plonge, il en suit les ténébreuses routes. La caverne t'entouvre ses larges voûtes, où le bruit de ses pas, par l'écho reproduit, redoublant son effroi, roule au loin dans la nuit. Et tantôt resserrant ses parois sur sa trace, semble, pour l'étouffer, lui refuser l'espace et la force à ramper dans de sombres chemins dont le sol déchirait ses genoux et ses mains. Mais le corps insensible aux douleurs qu'il endure, il fuirait les humains au bout de la nature, et, suivant à tâtons ces immenses détours, dans leur muette horreur, il s'enfonce toujours. 3 fois de la clepsydre où l'homme en vint le pleur, le sable aurait versé la mesure d'une heure. Depuis qu'on se levait lit dans cet antre profond, Elohim avançait sans en trouver le fond. Déjà depuis longtemps, le jour livide, oblique, qui glissait en rampant par son étroit portique, de détour en détour, par degrés affaiblis, sur les flancs de la grotte, avait encore pâli. Puis, s'éteignant enfin dans des vapeurs plus sombres, rappelait ses rayons du sein glacé des ombres. Dans une nuit sans teinte, il perdait son regard. Il marchait, il tombait, il rampait au hasard. Enfin, de jour lointain, la débile lumière semblait d'un doux reflet consoler sa paupière. Il doute, il croit longtemps que son œil ébloui lui prolonge l'erreur dont ses sens sont jouis. Mais, semblable aux lueurs d'une tardive aurore, de chacun de ses pas la clarté semble éclore. Et du fond rayonnant de cet obscur séjour, il voit enfin jaillir un pur filet du jour. Et la fraîcheur de l'air que son haleine aspire, tout annonce une issue. Il s'écrie, il respire, il s'élance, il accourt, mais hélas, à ses regards surpris, ce jour n'augmente pas. Ce n'est qu'un seul rayon que dans l'ombre incertaine, les fentes du rocher laissent filtrer à peine. Il veut du moins coller sur ce rocher jaloux, son regard altéré de cet éclat si doux. Il y touche, oh surprise, une porte de pierre de l'antre ténébreux gigantesque barrière que supportent des gonds et des verrous d'airain, ferme d'un mur glacé le sombre souterrain. Et, par l'étroit canal d'un léger interstice, laisse à peine un passage où le regard se glisse. Elohim, emporté d'un désir curieux, aux fentes du rocher colle en tremblant ses yeux. Il voit, ivre du trouble où cet aspect le plonge, il voit ce que jamais il n'avait vu qu'en songe. Un vallon ombragé par des bois encore verts, une île de délices au milieu des déserts, des jardins, des gazons, des arbres, des fontaines, roulant à flots plaintifs leurs ondes incertaines. Des sillons où les vents, sur ses bords assoupis, balançaient mollement les vagues des épis. Des fruits prêts à tomber, des rameaux qui fléchissent, les uns encore en fleurs, les autres qui jaunissent. Il voit bondir plus loin, sur le penchant des prés, ces animaux jadis à l'homme consacrés. 2 taureaux aiguisant contre un vieux sycomore, leurs cornes recourbées où le joug pend encore. Un sauvage coursier dont les longs crins épars ne voilent qu'à demi l'éclair de ses regards. De paisibles brebis aux toisons ondoyantes, des chevreaux suspendus aux roches verdoyantes. La poule dont le chant de l'aurore entendu avertit l'homme à jeun du fruit qu'elle a pondu. L'oiseau du laboureur, le pigeon, l'hirondelle, fidèle après son temps au toit qui la rappelle, et l'âne domestique, et l'onagre et le chien, de l'homme autant que l'homme ami, frère, gardien, qui, d'un maître indigent dédaignant les largesses,
n'aimant lui que lui-même, il vit de ses caresses. Il entend gazouiller sur la cime des bois ces oiseaux dont jamais il n'entendit la voix, ces chantres de la nuit, du soir ou de l'aurore, que chaque heure du jour et des nuits fait éclore, et qui, pour assoupir ou réveiller nos sens, exhalent leur amour en suaves accents. C'est à l'heure où du jour toutes les voix s'apaisent, où des oiseaux lassés les vifs accords se taisent, où Philomèle seule, attendrissant les airs, au malheureux qui veille adresse ses concerts. Sur un rameau voisin où son nid se balance, elle enchantait du soir l'harmonieux silence. Elohim écoutait ses doux sons s'exhaler, d'autres sens à son cœur semblaient se révéler. Jamais semblable aspect, jamais voix pareille, n'avait charmé ses yeux ou ravi ses oreilles. De tous ces habitants de la terre et des cieux, qui portaient, qui servaient, qui charmaient nos aïeux, ils ne connaissaient rien que ces vaines images que les traditions conservent au vieux âge. Et pendant qu'il passait, ainsi qu'au premier jour, sa bouche avec transport les nommait tour à tour. Mais ses regards en vain dans ce séjour champêtre cherchaient des animaux le modèle et le maître. Tout y rappelait l'homme, on ne l'y voyait pas. Était-ce un lieu divin interdit à ses pas, une ombre de l'Éden conservée à la terre, ou d'un ange exilé le palais solitaire? Elohim interdit doutait, quand une voix dans son cœur a tressailli 3 fois, semblable au son vivant de la parole humaine, s'élève et vient frapper son oreille incertaine. Cette voix n'avait pas si modulation qu'imprime au son humain l'accent des passions, cette note à la fois violente et plaintive qui trahit toujours l'homme à l'oreille attentive. C'était un son égal, plein, grave, mesuré, par un cœur impassible avec force vibrée, dont rien n'amollissait la vigueur solennelle, mais comme on entendrait la parole éternelle. Du côté d'où la voix s'élevait vers les cieux, le jeune homme éperdu porte aussitôt les yeux. Il voit, non loin de lui, sur un banc de verdure, 2 êtres dont il n'ose assigner la nature, tant leur sublime aspect, à son œil enchanté, surpasse l'homme en force, en grâce, en majesté. L'un était un vieillard, mais sa verte vieillesse témoignait des ans que l'antique sagesse. On ne voyait en lui que cette majesté d'un front chargé de temps, mais du temps respecté. L'âge n'avait pour lui ni faiblesse ni glace. Ses traits montraient ses jours, mais sans porter leurs traces. Et ses membres nerveux et d'un sang pur nourri n'étalaient point à l'œil leurs muscles amaigris. Ses cheveux étaient blancs, mais leurs boucles touffues roulaient à gros flocons sur ses épaules nues. Dans toute leur jeunesse, il paraissait blanchir. Son front large et musclé les portait sans fléchir. La voûte de ce front sur ses yeux avancés imprimait à ses traits la force et la pensée. Au sommet de ce front des boucles de cheveux, par un souffle divin qui soulevait leurs nœuds, en 2 cornes d'argent s'arrondissant d'eux-mêmes, dessinait sur son front ce noble diadème, symbole de la force et de l'autorité, sur le front du bélier par Dieu même jeté, et dont, pour imprimer son signe sur leur tête, Jéhovah couronnait le front de ses prophètes. Tel semblait ce vieillard, et ses traits souverains, sa taille surpassant la taille des humains, tout en lui rappelant un de ses premiers sages, heureux contemporain de l'enfance des âges. Bouclé sur son épaule, un grand manteau de lin laissait à découvert la moitié de son sein. Une large courroie enserrait la ceinture, puis, sur ses pieds divins roulant à l'aventure, formaient ses larges plis, où, flottant tour à tour, on voyait se jouer les ombres et le jour. Il pressait, d'une main, sur sa poitrine nue, un livre dont 7 sous interdisaient la vue, et de l'autre il semblait, avec 2 de ses doigts, tracer sur l'horizon l'image de la croix. Auprès du saint vieillard, mais dans l'ombre cachée, une femme, une vierge à sa trace attachée, une timide main s'appuyant sur son bras, sur un pied suspendu, avançait sur ses pas. Non, jamais la beauté qu'un amant vierge encore, ses désirs brûlants en rêve voit éclore. Jamais le souvenir qu'un jeune époux en deuil
pour nourrir ses regrets, évoque du cercueil. Jamais l'image, enfin, la séduisante image que se forme une mère en portant son doux gage, n'égala les attraits de cet être charmant qu'au regard d'Élohim offrit ce seul moment, quand, fixant sur ses traits sa paupière ravie, ce regard suspendit son haleine et sa vie. Elle était dans cet âge où, prête à se flétrir, cette fleur de beauté qu'un printemps fait mûrir, semble inviter l'amour à cueillir ses délices, avant qu'un jour de pluie effeuille ses calices. Âge heureux de la grâce et de la volupté, qui confond en saison le printemps et l'été. La jeunesse mêlait sur ses lèvres écloses une tendre pâleur à l'éclat de ses roses. Ses traits divins dont l'ombre arrêtait le contour, ses yeux bleus, ou brillants, ou voilés tour à tour, l'astre dans le foyer le cœur d'une femme, laissé en longs éclairs échapper plus de flammes. D'un sein plus arrondi, les globes achevés, un souffle plus égal sous leur voile élevé, et ses cheveux flottants, dont les tresses moins blondes, jusque sur le gazon glissaient en larges ondes, mais dont l'or, brunissant de plus de feu frappé, ressemblait aux épis que la foue a coupés. Tout en elle annonçait ces saisons de tempête, ces solstices éclatants où la beauté s'arrête. Un voile blanc, tissu de ses blanches brebis, pressait son sein d'albâtre et, glissant en long pli, dessinait les contours de sa taille superbe et venait, sur ses pieds, se confondre avec l'herbe. Aucun vain ornement, aucun luxe emprunté n'altérait la candeur de sa pure beauté. Dédaignant d'un fouard les trompeuses merveilles, le pâle ou le corail n'ornait point ses oreilles. Le rubis sur son front ne dardait point ses feux. La hauteur de son col n'enlaçait pas ses nœuds. Et ses lourds bracelets, qu'un vain luxe idolâtre, d'un bras harmonieux ne foulait point l'albâtre. Mais, sur sa blanche épaule, un ramier favori était venu chercher un amoureux abri. Il caressait son cou d'un doux battement d'ailes, et, broutant le gazon qui croissait autour d'elle, de lion, par l'attrait près d'elle retenu, folâtrait sur sa trace et léchait ses pieds nus. Tels les plus doux objets qu'anima la nature, suivait Ève en Éden et formait sa parure. Suivant d'un pas distrait les pas du saint vieillard, elle laissait errer ses beaux yeux au hasard. Ce regard n'avait pas ce divin caractère d'un œil qui voit le ciel et méprise la terre. Je ne sais quoi d'humain, de vague et d'inquiet, ressemblait au désir, ou plutôt au regret. On eût dit qu'en ces lieux par la force enchaînée, pour ce divin exil, elle n'était pas née. En un mot, l'un semblait un habitant des cieux, l'autre une enfant de l'homme esclave en ces beaux lieux. Jour, disait le vieillard, jour qui finit ta course, toi que le temps fit naître et rappelle à ta source, c'en est fait, éteins-toi. Va dans l'éternité rendre compte à ce Dieu par qui tu fus compté. Depuis ce premier jour où ma vieille paupière, dans l'enfance des temps s'ouvrit à ta lumière, de ces milliers de jours qui sous mes yeux ont lui, je ne te vis jamais si morne qu'aujourd'hui. Ces fils de la lumière ont-ils, comme nous-mêmes, quelques pressentiments de l'horreur suprême, qu'ils rappellent peu par leurs traits effacés, ces premiers jours du monde à jamais éclipsés, quand sous leurs premiers pas, la terre épanouie exhalait vers son Dieu comme un parfum de vie, et qu'en portant les vœux des mortels innocents, il s'en allait charger de nuages d'encens. Mais, à présent, dans l'ombre leur cercle s'achève, sur un désert en deuil, ils se couchent et se lèvent, sans qu'un cœur innocent, sans qu'un pieux regard l'invoque à son lever, le suive à son départ. Cependant, ô ma fille, un œil nous les mesure. Ils doivent leur tribut au roi de la nature. Il ne les a point faits comme un vain ornement pour semer de leur feu la nuit du firmament et pour lui rapporter aux célestes demeures la gloire et la vertu sur les ailes des heures. Accomplissons donc seuls leur sublime devoir. Prions le jour, la nuit, le matin et le soir. Et tandis que la terre, à son instant suprême, le nie ou le maudit, l'oubli ou le blasphème, que l'hommage des soirs, présenté par nos mains, lui porte encore l'encens et la voix des humains. Il disait, et,
Le front courbé dans la poussière, sa bouche murmurait une sourde prière. La Vierge agenouillée à ses sons répondait. Dans un accord divin, leurs voix se confondaient. Sa tendre voix mêlée à sa voix ferme et grave formait de tons divers un contraste suave. Tel au bruit d'un torrent qui gronde au fond des bois, l'oiseau du ciel se plaît à marier sa voix. Cependant Elohim, collé contre la pierre, n'osait, pour leur parler, suspendre leur prière. Mais quand le saint vieillard, à demi prosterné, eut relevé son front vers l'Occident tourné, et que, prêt à quitter cette porte fatale, déjà son pas immense en franchit l'intervalle, Elohim s'écria. Sa voix en sourd écho, à travers les rochers, porta vers eux ces mots. Fortunés habitants de ce lieu de délices, soit que déjà du ciel vous goûtiez les prémices, soit qu'exemple ici-bas de travail et de mort, des malheureux humains vous ignoriez le sort. Adorez-vous le Christ? Au nom par qui tout tremble, la Vierge et le vieillard s'inclinèrent ensemble. Elohim poursuivit. Ah, si vous l'adorez, par ses jours et sa mort à tout chrétien sacré, par ce jour qui s'approche, où du haut des nuages, il viendra réveiller et juger tous les âges. Ouvrez pour un moment cet asile à mes pas. Je viens d'une autre terre et de lointains climats, chercher s'il est encore sur ces confins du monde, à la voix d'un mortel, un mortel qui réponde. Au lieu qu'avec horreur mes pieds ont traversé, je cherchais des humains. J'ai vu des insensés qui, dans leur désespoir se maudissant eux-mêmes, n'attestaient plus le ciel que par d'affreux blasphèmes. J'ai fui, la main de Dieu m'a sans doute conduit dans les profonds détours de cette horrible nuit, pour trouver, à la fin de mes longues misères, des autels au vrai Dieu, des anges ou des frères. Il dit. Le saint vieillard, sans paraître surpris, répondit simplement. Je t'attendais, mon fils. L'homme, errant au hasard, sans dessein et sans guide, arrive où Dieu le veut au jour que Dieu décide. Il t'amène en ces lieux. J'adore ses décrets. Entre et bénis son nom. Tu parleras après. Soudain, comme un berger qui veut, sur les fougères, laisser fuir du bercail les agneaux sans les mères, s'incline et d'un genou, par l'effort affermi, soutient le lourd battant qu'il entr'ouvre à demi. Tel, sur ses gonds massifs faisant rouler la porte, le robuste vieillard, dont le corps la supporte, laisse entrer Elohim, et, refermant soudain, tourne avec un bruit sourd les lourds verrous d'airain. Elohim, se jetant ses pieds qu'il embrasse, baise en pleurant la terre où s'impriment leurs traces. « Homme ou Dieu, lui dit-il, et toi, dont les yeux lancent des feux plus doux que la nuit dans les cieux, toi qu'enfin, sans ces pleurs qui trahissent une âme, je n'oserais nommer du nom touchant de femme. Soyez bénis tous deux, ou si mes sens surpris prennent pour des mortels de célestes esprits, êtres surnaturels, enseignez-moi vous-même comment on vous adore ou comment on vous aime. » La Vierge, à ces accents qui vibrent dans son cœur, rougissait de plaisir, d'orgueil et de pudeur. Ses lèvres s'entr'ouvraient pour répondre elle-même. Mais la vieillard, d'un geste et d'un regard suprême, sur sa bouche tremblante, arrêta son discours. « Suivez-moi, leur dit-il. Les mœurs des anciens jours ne nous permettent point d'interroger encore l'étranger dont les pas ont devancé l'aurore. Avant que notre table, assis, il ait goûté le pain, le vin, les dons de l'hospitalité, qu'il vienne du Seigneur partager les merveilles, désaltérer sa soif du doux jus de mes treilles et du lait des brebis épaissis sous ta main et des fruits de nos champs satisfaire à sa faim. Demain, quand le sommeil aura, par un long rêve, ses membres brisés renouvelé la sève, il nous racontera quel sort mystérieux, à travers les déserts, le conduit en ces lieux. Ce qu'il est, ce qu'il veut, ce qu'il vit chez les hommes. Et lui-même, ô ma fille, il saura qui nous sommes.
Tout en parlant ainsi, le vieillard, qui marchait des bords d'un lac limpide appalant, s'approchait. Elohim admirait et suivait en silence, et la jeune beauté, dont le pas les devance, échappant à leurs yeux, courait d'un pied léger, préparer le repas du divin étranger.